Krama Karangasem kaaptiang mangda ngamargiang samian pakasiar saking pemerintah wiadin BVMBG mapaiketan ring status Gunung Agung. Parindikan puniki kabaosang Bupati Karangasem, Gusti Ayu Mas Sumatri. Bupati Karangasem Gusti Ayu Mas Sumatri ngaturang suksma majeng sia kabupaten kota sane sampun nyanggra becik pangrauh krama Karangasem saha nyediayang genah madunungan. Kantos mangkin akeh pangungsi saking Karangasem langkungan ring 133 tali sane wenten ring 396 genah ring sia kabupaten kota ring Bali. Bupati Sumatri ngaptiang mangda krama ngamargiang satungil pakasiar saking BVMBG saha nenten rauh ring KRB, sadurung wenten pakasiar resmi saking pemerintah wiadin BVMBG. Kasih, jadi pemerintah Kabupaten Karangasem melakukan langkah-langkah terhadap para pengungsi yang jumlahnya tidak sedikit ya, 133.000 terakhir perhitungannya, yang berada di 396 titik di sembilan kabupaten kota di Bali, di mana Kabupaten Karangasem memastikan agar masyarakat mengikuti imbauan daripada vulkanologi sehingga Kabupaten Karangasem merasa tenang begitu ya. Dan begitu juga langkah-langkah di pengungsian kita juga sudah lakukan agar mereka tidak jenuh. Jadi saat ini sudah kejenuhan itu sangat luar biasa dirasakan oleh masyarakat, termasuk ada yang menikah sampai di pengungsian. Begitu juga ada yang kadang-kadang tidak mau makan di pengungsian. Maka saya takut juga mereka sakit, toh. Nah, selanjutnya langkah ini sudah kita upayakan, kita komunikasikan dengan gubernur, ibu-ibu, dan juga kabupaten, kota, bupati, wakil bupati di seluruh Bali, jajaran Provinsi Bali beserta jajarannya. Kita juga mohon untuk menerima masyarakat kami di kabupaten. Mangda nenten waneh jenek ring pangungsian, Pemkab sampun ngicen pelatihan kerajinan tangan saha nyarengang para pangungsi nglaksanayang gotong royong wiadin parikrama sane tiosan. Agus Diatmika, Bali TV.